السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متتبعي قناة مريم التعليمية. أهلا ومرحبا بكم في الصفحة 12. Communication et actes de langage. Informer, s'informer sur les Marocains du monde. يعني كيفاش نعطي انفورماسيون، نعرف بواحد لي ماروكان دو موند، يعني بواحد الشخص او واحد مغربي من مغاربة اللي كاينين في دول وبلدان العالم. Avant l'écoute, قبل الاستماع, j'observe et je découvre. ألاحظ وأكتشف. Omar et Olivier, deux jeunes employés, se rencontrent à la sortie d'une usine de voitures dans la banlieue parisienne. Ils parlent du Maroc. عمر اوليفيي واحد جوج ديال الشباب خدامين في واحد يعني عمال امبلويي التقاو في الخرجه ديال هاد ليوزين هذا اللي كيصنع السيارات دون لا بانليو باريزيان في ضواحي باريس. ils parlent du Maroc وكيتحدثوا كيهضروا على المغرب. j'observe l'image et je réponds aux questions. ولاحظ الصوره ونجاوب على لي كيسيون، نجاوب على الأسئلة. La première question: où se trouvent les deux hommes؟ فين كاينين هاد لي deux hommes؟ الجواب ديالنا غادي يكون les deux hommes se trouvent à la sortie كاينين في la sortie d'une usine de voitures. Comment s'appelle chacun d'eux؟ يعني كل واحد من هادو شنو اسمه؟ غنقولوا l'un s'appelle Omar et l'autre والآخر s'appelle Olivier. 3. Que font-ils؟ شنو كيعملوا؟ نقولوا شنو كيعملوا؟ ils parlent. alors نكتبوا ils parlent ولا نقولوا ils discutent. 4. De quoi parlent-ils؟ على ايش كيهضروا؟ نقولوا ils parlent هيا كاينه هنايا du Maroc كيهضروا على المغرب. du Maroc ils parlent du Maroc. Pendant l'écoute, j'écoute et je comprends. أسمع وأفهم. J'écoute bien le dialogue et je réponds aux questions. غادي نقراو الديالوج بعدا ونجاوبوا على les questions. Le dialogue. Olivier, c'est pour quand ton congé? C'est pour quand ton congé؟ قالو فوقاش الكونجي ديالك؟ Omar, la semaine prochaine. الأسبوع المقبل، السيمانة اللي مجا. Olivier, où vas-tu le passer؟ فين غادي تدوزو؟ أين ستقضي عطلتك؟ Omar, au Maroc bien sûr. يعني بالطبع وبكل تأكيد غادي ندوزو في المغرب. Au Maroc bien sûr. J'ai hâte de retrouver ma famille. يعني أنا باغي ومتحمس خصني نشوف لا فامي ديالي. يعني قالو بالتأكيد غادي ندوزو في المغرب باش نتلاقى بلا فامي ديالي. Olivier, as-tu réservé les billets d'avion؟
قال له واش ريزيرفيتي يعني واش شريتي وقطعتي لي بيي دافيون يعني عملتي لا ريزيرفاسيون على لي بيي ديال الطياره لافيون هي الطياره. عمر non je préfère voyager en voiture avec ma femme et mes enfants. قال له non لا كنفضل je préfère voyager en voiture قال له كنفضل نسافر بالسياره avec ma femme مع الزوجه ديالي et mes enfants ولادي. Olivier, tu ne vois pas que le voyage sera long et fatigant? Tu ne vois pas que le voyage sera long et fatigant. قال واش ما كتشوفش بلي هاد السفر غادي يكون طويل ومتعب. long هي طويل fatigant هو متعب. قال واش ما كتشوفش بلي هاد لو فواياج يعني اون فواتور غيكون طويل بالنسبه لي ويكون متعب. Olivier Omar mais elle est plus économique. قالوا ولكن هو اقتصادي أكثر يعني لو voyage en voiture كيكون اقتصادي أكثر. Et la traversée de la Méditerranée en bateau est magnifique. قالوا et la traversée de la Méditerranée والعبور ديال البحر الأبيض المتوسط في الباطو en bateau est magnifique يعني شي حاجة رائعة. Olivier alors bon voyage. قالوا إذن bon voyage et n'oublie pas de m'envoyer un message en arrivant. قالوا يعني bon voyage وما تنساش تصيفط لي ميساج en arrivant مي توصل تصيفط لي ميساج. نعاودو نقراو لو ديالوغ. Olivier c'est pour quand ton congé? Omar la semaine prochaine. Olivier où vas-tu le passer? Omar au Maroc bien sûr. J'ai hâte de retrouver ma famille. Olivier, as-tu réservé les billets d'avion? Omar, non, je préfère voyager en voiture avec ma femme et mes enfants. Olivier, tu ne vois pas que le voyage sera long et fatigant? Omar, mais elle est plus économique et la traversée de la Méditerranée en bateau est magnifique. Olivier, alors, bon voyage et n'oublie pas de m'envoyer un message en arrivant. بعد ما قرينا الديالوج دابا غادي ندوزو لي كيسيون. 1. Quand Omar va-t-il prendre son congé? فوقاش عمر غياخد الكونجي ديالو. 1 غنقولو Omar va prendre son congé la semaine prochaine. حيت قلنا في الديالوج باللي la semaine prochaine عمر غياخد الكونجي ديالو la semaine prochaine. 2. Où va-t-il le passer? Où va-t-il le passer? فين غادي يدوزو؟ Il va le passer غادي يدوزو فين؟ au Maroc في المغرب. au Maroc. 3. Quel moyen de transport va-t-il prendre pour aller au Maroc? شمنو وسيلة النقل اللي غادي ياخدها عمر باش يمشي للمغرب؟ نقولو il va voyager غادي يسافر il va voyager en voiture باستعمال بالسيارة ديالو. 4. Va-t-il voyager seul? واش غادي يسافر بوحدو؟ non. في الديالوج ديالنا قلنا بلي عمر va voyager avec sa femme et ses enfants. non. Il va voyager avec
sa femme et ses enfants. Cinq. Que lui demande Olivier de faire en arrivant au Maroc? يعني أوليفييه شنو طلب من عمر يعمل ملي يوصل المغرب؟ غنقولو أوليفييه demande à Omar de lui envoyer un message en arrivant au Maroc. En arrivant au Maroc. Je retiens. Pour m'informer sur une personne, je pose les questions suivantes. Qui est cet homme? من هذا الرجل ou qui est cette dame? من هذه السيدة? Quelle est la nationalité de cette dame? أو quelle est la nationalité de cet homme? شنو هي الجنسية ديال هاد السيدة أو شنو هي الجنسية ديال هاد الرجل؟ Dans quel pays vit-il? أو dans quel pays vit-elle? شمن بلد كيعيش هو أو هي؟ Dans quelle ville habite-t-il? أو dans quelle ville habite-t-elle? شمن مدينة كتعيش هي أو هو؟ Quelle activité exerce-t-il? Quelle activité exerce-t-elle? شمن نشاط كيزاول هاد الشخص هاد الرجل أو شمن نشاط كتزاول هاد السيدة؟ Pour informer sur quelqu'un, j'utilise c'est يعني كتعرف به شكون هو il أو elle s'appelle شنو سميتو il أو elle vit au أو on بحال مثلا نقول elle vit au Maroc elle vit en Espagne ou en France يعني كتقول le pays il habite أو elle habite pardon في le pays يعني كنقولوا البي كنت قلتها كنقولوا il habite أو elle habite يعني كيسكن أو كتسكن غنقولوا لا فيل مثلا à Paris مثلا à Tanger à Rabat à Fès يعني لا فيل اللي كيسكن فيها هاد لا بيرسون اللي كنهضروا عليه il elle est مثلا نقولوا il est docteur en physique il est ingénieur en télécommunication il est un footballeur international يعني كنقولوا l'activité ديالو شنو هي دوزو دابا la page 13 je m'exprime voici deux Marocains très célèbres qui vivent à l'étranger je présente l'une de ces deux personnalités à mes camarades de classe en m'aidant des informations qui figurent dans l'encadré يعني هاد جوج شخصيات اللي عندنا هنايا شخصيات مشهورة ومعروفة كيعيشوا خارج البلد غادي نقدمهم للأصدقاء ديالي بأنني بالمساعدة ديال هاد المعلومات اللي كاينه في هاد لي زونكادري عندنا لو نون هو بن جلون هذا بن جلون لو برينون ديالو هو طاهر date et lieu de naissance عندنا 1945 كفاز profession écrivain يعني كاتب les œuvres ديالو المؤلفات ديالو هي sur ma mère l'enfant du sable ou la nuit sacrée هذا هو طاهر بن جلون دابا غادي ندوزو لا دوزيام بيرسوناليتي عندنا لو نون ديالها حفيدي لو برينون كوثر date et lieu de naissance 1972 à Rabat pays d'accueil يعني البلد اللي عايشه فيه هي les États-Unis الولايات المتحدة
لاكتيفيتي ديالها هي دكتور اون فيزيك، دكتورة في الفيزياء. à mon tour دابا اولا قبل هادشي خصنا نقدموا هاد لا بيرسوناليتي. بعدا شنو غادي نقولوا؟ La première personnalité, غادي نقولوا il s'appelle يدعى il s'appelle طاهر بن جلون. طاهر بن جلون. il est né à Fès en 1945. C'est un écrivain. نقولوا parmi ses œuvres sur ma mère, l'enfant du sable, وعندنا la nuit sacrée. قلنا il s'appelle Tahar Ben Jelloun. Elle est née à Fès en 1945. C'est un écrivain. Parmi ses œuvres, Sur ma mère, L'enfant du sable ou La nuit sacrée. إلا بغينا نقدمو حفيدي كوثر غنقولو elle s'appelle حفيدي كوثر. Elle est née en 1972 à Rabat. Elle vit aux États-Unis. Elle est docteur en physique. Je réinvestis. À mon tour, je me documente sur une autre personnalité marocaine célèbre qui vit à l'étranger et je la présente devant mes camarades de classe. Alors شنو غادي نعملو؟ غادي ناخدو واحد الشخصيه مغربيه، غادي نبحثوا في الكتب او في الانترنت على هاد الشخصيه، غادي نعملو واحد بتيت بريزونطاسيون عليها. اول حاجه غادي نذكروا لو نون ديالها، لا دات او لو ليو دو نيسانس، يعني لي زيتود ديالها اولا ديالو، الا كان فوتبولور اولا شنو غادي نعملو يعني الباركور ديالو، يعني فين لعب، شنو هما لي بري اللي خدا، يعني جوائز ولي ريكومبونس ديالو. الا كان يعني شخصيه مثلا شي سيانتيفيك ولا شي مثلا بحال هذه دكتورون دو فيزيك، غنقولوا فين تلقات الدراسه ديالها، اون كال اني، يعني الشواهد اللي عندها. هادشي اللي غادي نعملو. واهم حاجه لو بوست اللي هو اولا هي خدامه فيه دابا. بحال مثلا ممكن نعملو الغوشيرش على اسماء بوجيبار، حتى هي ممكن نعملو عليها غوشيرش. كذلك على سارة بلالي، كذلك اشرف حكيمي، بزاف ديال لي بيرسوناليتي تري سيليبر اي تري كونو ممكن نعملو ليهم واحد بوتيت غوشيرش.